Ba pengawa ke bukai, Premier Sarawak nyuaka pingat perkhidmatan setia bagi menua Sibu ngagai 298 penerima. Sapit Residen Sibu Christopher Ranggau Untieng ngenulu ke rintai penerima pingat perkhidmatan setia bagi menua Sibu bersebengkah pengawa diatur di Kompleks Islam Sarawak Sibu kena hari Satu. Penerima kedua ianya Pegawai Pelilih Selangau Entieng Elias Inting Nyami, lalu dientudi ke Pegawai Pelilih Kenawit Jacqueline Agus alias August Jaha. Belak nerima pingat perkhidmatan setia tahun tu ianya Residen bagi menua Serikai Michael Roni Langgong, Residen bagi menua Kapit Galong Luang, engau pemangku Manager Besai Kaunsil Penyangkai Kapal Rajang Hayati Kiprawi. Seraya penerima ke udah gawak ngeluik hari 39 tahun datai hari Ambrose Cheng Loy Hee ke megak Sekretari Berita Premier Sarawak. Ia dientudi ke Wilbert Jampi Tinggang, Hendru Ukaalo, Belajar Ajagon, Lee Ling Sang, Wahab Abdul Hamid, Ajin Balong, Lim Li Tan, Duni Tanjong, Margaret Marcus Sunggum, Ide Lala, William Brumbal, Gapar Muhammad alias Muhammad Ulai, Renang Naung, Limen Muyang, Ros Kasi, Irah Malang, Rebecca Sapok Jalong, engau Genilion Moleng. Pengawak sekali itu ia kedua diatur ungkup tahun 2023. Pengawak sekali itu bisik 298 ikut penerima udah dikangau kedatai hari 16 buah UPS atau agensi, mungkur 13 perintah negeri, engau 3 perintah besar. Rintai penuh penerima pingat nitih ke UPS bakal dirintai.